ZBC kikhen kikhen lo. Tunai-a Sia Thawng No in a genna tawh kisai-in panmun i ngah loh cianga 95 kuma inn kituan hi cih pen kei muhna pan man lua hi. A panmun tuh pen tulaitaka TBC i cih TBA hi a, tulaitaka min tawh kilo leng TAB te, ZBCM te, ZBA te, KVTBA cih khawngin TBA te i panmun tuhna i ci mai diam, a kidinpih, i siat le sia khawm, i phat le pha khawm ni, i vom le vom khawm, i kan le kang khawm ni, mual a i suak khawm liailiai kei diam, khangluite cih bangin a ding khawm hi zaw hang. Kituh, kisel, kidaisak ding om lo hi. No cih ko cih zong kei bang hoihsak keng. I innpite vaihawm, inntuan teng le u le nau tengin a ding khawm hi hang. A ding pen TBA, a panpih pen tulaitaka ZBCM te le association tuamtuamte hi. Inntuan liailiai ding cih pen den cianga kisap le naute na theih nop uh kei theih sunsun ham le ong dong lai unla. Ei Tedim lamte pat hi het loin ah Khalkha sanggamte in 1990 kuma a kikup uh a thuzawh dikdek uh. Amau sung kikum hi napi in a pualamah a kizak takte. Lungdam hang ei, tuni-in ah hih teng panin ah na vek un ah Zomite a kuamah ciat hong mawk ung ei. Topa in i omna ciat ah cidamna le ama hoihna hong musak dingin ah lamen hang ei. Tuni-in ah Zomi sungah i zahtak mahmah, a diakdiakin ah Zomi tuiphum tangthu cih en leng pen a tel mahmah ding tampi takte lakah i muan i suan ahi Reverend Doctor Gin Kan Khual, Doctor Khual tawh hun lakhawm, a diakdiakin ah Zomi tuiphum tangthu sungah ZBC panin ah Zomite i kikatna, tua ciangin ah ZBC kikatna ah buainate thuman bang hi ding hiam cih tu laitakin ah a kibuaipih mahmah ZBC kitapna tua tawh kisai interview holimna pawlkhat nei dingin ah Doctor Khual in ah hun hong piak manin ah lungdam mahmah hang ci-in ah lungdam thu ko hang ei. A masa-in ah ZBC i cih khangthak tampi tak nidang ciang tu zawh kum 100 khit ciang zong hih video file ah en ding om thei ding ahih manin ah Doctor Khual in ah ZBC Zomi tuiphum tangthu brief takin ah ZBC i cih bang ahi a ci ahi zongin ah, tua ciangin ah ZBC tawh Doctor Khual ministry a kizop khakna bang hangin ah bang panmun teng ZBC a len cih, ZBC Zomi tuiphum tangthu Zomi Baptist Convention ah bang panmun teng nang len kha cih tom kimcingin ah nong gen thei tam maw sia? Lungdam ei. Ka sau gen duat le hong maisak unla, gen ding ka gen loh kha kam le zong deihsakna tawh hong dong kik un. Dotna tawh kisai-in ah a tomkim thei pen dingin sutsuk samsam leng, America panin ah Reverend Carson le a zi Laura Carson te Kawlgam mission nasem dingin hong pai-in, a su Chin te lakah semin tayet ah hong buphual phot uh a, kum 10 tang bang a sep khit tak ciangin lawhcinna a om loh banah ei paisawmna taktak Zomi Chin a cih pen hih Zanggam a te hi kei in, sak nitumna lama om mual tunga tengte hi ve aw cih a phawk tak uh teh. Tua huna Tapidaw na suak khinsa Karen makaite i lamlahna tawh 1899 March kha 15 ni-in Khalkha hong tung uh hi. Tua laitaka hong buphual in ah khitui luangin ihmu thei loin, a tun masak nizan bang uh a zi Laura Carson pen en bangci peuhmah ding ci ngeungau in kap a, a pasal in khuangvak le hong hoih sam inteh lawm aw cih tawh hehnem kici hi. Tua panin ah Khalkha bulphuh in gupkhiatna thu, lungdamna thu, khaici tuhin vawhin hanciam takin a sep uh hangin po thei pak loin ah Pasian hehpihna, Pasian thupha tawh koi ah hong po masa penpen hiam cih leh Tedim gam Gawngmual khua ah hong po masa pen hi. Tua pen 1903 kum April kha hi in ah, Tedim khua gei Gawngmual khua panin ah Pu Dam Khup le Pu Neng Thawng, Amau tangval lai hi inah Sangmangte vanpua in Tedim pan Tonzang dong paito hiathiat uh a, lamkal ah Pasian thu a kigenpihna panin Pu Dam Khup le Pu Neng Thawng tapidaw na na suakin Tonzang ah gupkhiatna thu tawlkhat a gen khit uh teh a ciah kik tak uh ciangin Tonzang khuanaw lui, Tonzang ten kongpi lui a cihna, ko Tonzang ah a tual bial mahmah Tonzang taktak lah ahi lote pawl in bel Saipeuzi lui ci mawk ung inah Tonzang taktak ten kongpi lui a cih ngeuhna vua Pu Dam Khup le Pu Neng Thawng kituiphum hi. 1903 kum April kha hi. A sawt le lawmlawm loin amau gelbel na nungtolh kha ahih manin i tangthu ah kisut suak loin tuni ciang dong kei gen kiaukiau a zaten bel thei un um ing. A mai kum 1904 April kha tak ciangin Pasian hehpihna mah tawh i Zogam Tedim meuhne sung Khuasak khua panin ah Pu Thuam Hang le a zi, Pu Pau Suan le a zi na piangthak leuleu, tapidaw na suak leuleu in tua 1904 kum April kha in ah Khuasak khuataw lui Thuklai tawh kikal Akawm lui ah a nupa kop li un na kituiphum uh a, tua panin ah amau na ding suak, tapidaw na suaksuak ahih manin ah tangthu a tamzawte ah Khuasak panin kipansak hi hang. Kuamah peuh kitelsiam tek ni in, tangthu kitukah dingah ka gen hi loin theih sunsun ka gen hi a, tua Pu Dam Khup le Pu Neng Thawngte i tapidaw suahna zong pen 1989 kum December kha in ah hong nusia khinsa Reverend Vial Nang i singkuang tawh a zi kei a dingin ka ni suak in ah Pi Don Khua Man i phalna tawh a singkuang ka pheh leh uh leh ama khutlam tawh a na gelh khangthak pau le balasa oh sunga a khutlam tawh a gelh ngiatna sungah 1903 kum April kha in Dam Khup le Neng Thawng kongpi lui ah Sangmangte na tuiphum hi cih a na om mana ken tua a siksan hi. Man dingin zong um ing. Tua panin 1904 kum April kha panin ah Pu Thuam Hang, Pu Pau Suante a zite tuak uh tawh tapidaw hong suakin 1905 tak ciang ah Falam gam Bualkhua panin ah Pu Cong Kham tapidaw hong suak in ah 1907 tak ciang ah Khalkha gam panin ah Pu Sia Khaw tapidaw hong suak hi. Tua teng tawh damdam in ah hong khang toto in 1907 kum kim pawl panin ah Chin Hills Baptist cih khat tawh kilo in association cih bang cih zong om hi tuan nai lo. Mun khatkhat ah a kuamkuam in a po litlit gupkhiat lungdamna thukhai ci hi in hong tam semsem tak uh teh a diakdiak Japan gal sung Dutiya Kaba Sit i cih leitung galpi nihna sungin biakna kha lamah tapidaw pen khan cihtakin khang lai zang hi a lamdang thu khat ah. Gal khit tak ciangin ah Chin Hills Baptist Association cih khat tawh Sangmangten thu in na ciamteh kiukiau in ah CYP Zogam bup in na nei khawm zelzel uh hi. Tua laitak ah 1946 kum leuleu tak ciangin ah Khalkha gam sanggamte in ah amau gamah kipawlna sum tawh Manglai tan 7 sang phot ding thu a sun tak uh ciangun Falam le Tedim in ei i pastorte zong khasum pia zo lo kawmkal ah leitung pilna sin nading sang phuan ding cih mawk pen ko ka pastorte uh khasum rupi 5 zong ka piak zawh loh laitak un ci-in sanhak na sa uh a, 1947 kum te tua mah kikum leuleu in 1948 kum Falam gam Hualngo bial Satawm khua ah tua CY mah om in ah Sangmang Nelson te khawng na makai in tua thu mah sun leuleu uh teh kikhasia gawp in ah bang le bang le i sumpi tek tawh ciah kik mai ni in ei din tekin ding ni ci-in tua kum a kipan 1948 kum a kipan Tedim teng TBA ci-in Falam teng FBA, Falam Baptist Association, Khalkha teng HBA ci-in na na ding uh hi. 1952 kum tak ciangin Reverend S.T. Hau Go, MA, MRE, i Zomi bup ah a hong masa pen. Tua pa i vision ah Zogam bup convention khatin ding leng cih om ahih manin tua hun laitak a Baptist, Burma Baptist Missionary Society a kicihna secretary ahi Reverend Sowatts tawh hong kikum in ah TBA te CY Laitui a pai masa in convention khatin ding ni cih a gen a thusun TBA na lungkim in tuate Falam Khalkha a lungkim diamdiam takte, 1952 kum October kha in ah Falam biakinnpi ah constitution a min ding, a puam ding, thukhun ding, thugipi, thumeilet cih na na bawl uh a, tua teng a kipsak khit tak ciang 1953 kumin Zomi Baptist Convention, a tomin abbreviation in ah ZBC cih hong piang hi. Tua pen 1990 kum ciangin kei Tonzang TTBA ah General Secretary, GS cih ka sep a kipan EC ah a kihel den hi-in, 1992 kum tak ciangin ah ZBC in Evangelism and Mission Department ah Secretary ding, a tomin E&M cih hangin ah E le M ci-in ah tua laitak ah pankuat om loin hong kiteel a, tua ken sangin ah 92 kum pan 95 kum dong zum ah tavuan lian nei pen GS Reverend Doctor Chum Awi, AGS Reverend Thawng Khan Cin, E&M Secretary kei Kin Khan Khual, ko teng bang Ciamnui a kigente Ci Tung Ci hong ci-in ah tavuan lian nei penpen thumte lakah khatin na kihel ing. Tua banah inntuan liailiai ding cih pen den ciangah kisap le nauten na theih nop uh kei theih sunsun am le hong dong lai unla, ei Tedim lamte pat hi het loin ah Khalkha sanggamten 1990 kum a a kikup uh a thuzawh dikdek uh, amau sung kikum hi napi in a pualamah a kizak takte, ZBC panin ah General Secretary tua laitak a sem Falamte Sia Tial Dum in association khempeuh ah GS teng lai hong hawm in, Khalkha sanggamten ZBC pana tuankhiat ding na sawm uh na za ung. No guak na sawm uh sangun hoihtak, cidamtak, lungkimtaka bangkuai vaihawm a, inntuan ih le zong i kituansak liailiai theih nadingin a sungah kikum zaw ni cih 1991 kum February kha in ZBC gam sungah association GS khempeuh lai hong pia a, a pualamah tayavuan in a kithei thangta hong suak hi. Tua mah kum khat lai-in Khalkhaten thukimna na nei khin phitphet uh hi. A kikup uh pen 1990 kum March kha in ah Gangaw khua hi. Tua tayavuan a thu hong kitheih lai hong kihawm tak ciangin ei Tedim lam panin April ni 1, 1991 zin tun hi-in ah ni 2 ni le ni 3 ni ZCLS EC thuk lai-ah ko tukhawmin bang le bang le i ZBC pen Khalkhaten inntuan sawm ahih takte, ei Tedim lam teng zong khuaphawk thuphawk i kineih kul in cin, kua teng tei tangzang ding kiseh ding hiam ci-in a sim beng tangzang dekin ah upaten zang lamah Kawlpi Tamu lam a vandiak dingin hong nusia khinsa Kawlpi Tuiphum pawlpi pastor, tua hun laitak KZBA president a sem Reverend Ngul Khan Pau kiseh in, kham lam teng khempeuh SRBI zong, ZBI zong, TTBI zong in a tuamtuam TBA a kipan tavuan a la dingin kei Gin Khan Khual hong seh uh a, 1991 April ni 3 ni le ni 4 ni nitak ni ka kamkum uh ka holim uh hi. Tua ahih manin kei zong ei Tedim lamkai teng i ZBC le ZBC panin inntuan khiat ding thu, thu le la tavuan a len a kan dingin tavuan hong kipia in, seppih ding U Ngul Khan Pau in ah hong nutsiat sawnsawn tak ciang kei guak a dam lai suak in ah, a sia a pha ka lubuk ka luzang ah zong hong tung tawh hong kibang in ah, ahi hang i gambup upaten, i minam bup upaten a sim beng tangzang dinga hong sawlna uh ka hih theih bangin a hanciam hing. Tua ahih manin 1990 kum EC a ka lut a kipan hun bitin ka sep ma sung nangawnin zong ei Tedim lamkai ZCLS huam sung tengin tavuan hong piak nihte lakah a damsuak tavuan a hanciam to kei bek a cian lai suak ingin, 95 i tuankhiat dong a tawpna lam kum 3 sung bang zum kah a a phuala om suak ing. Tua ahih manin 95 kum mah a nih vei sitset ZBC tua yi khua yi cin Kawlpau in kikhen ding maw, kikhen lo ding cih kamkumpina a zong zum lam panin a tavuan nei khatin na na om ing. Tua teng hileh i ZBC kipat cilna tomno tomkim le kei ka kinah vawhkhakna a kicing tam maw, sanggamte naute? Kicing ei sia, tangthu tulai kei a kipan maw, 2000 khit khawng a piang pan ka hihna tawh khangthak tampi takin a tel ding tangthu man tampi tak gen na hih manin ah manpha mahmah hi. Tua leh Sia, tua nong genna ah ZBC kikhen ding, kikat ding vai tawh kisai, ZBC pan a tuam pai ding tawh kisai pen pawlkhat in ei Zomite i pat hi a ci, tuma nong genna sanggam Khalkhate i pat amau kiang pan hong kipan cih tua pen thupi sa mahmah ing a, tua tawh kisai nunga video file Sia Job Thawng No ama genna, ama ki-interview na amau genna khat ah pen ZBCM Zomite in panmun i ngah loh manin ah a taikhia cih dan lamsangin a ken na za veng in ah Sia, tua a man mah ahi tam maw? Zomite in panmun i ngah loh man a a tai maw cih tua khat nong gen thei dia Sia? Lungdam ei. Tua Sia Thawng No i gen kal nihna hong kum ning in ah tua ma in tina ka gen pan thu nong gen leh hong zom leng hoih a ka up thu in, 1990 kum March kha in Gangaw ah amau CCLS, AZCLS dan Khalkha kampau a zang teng kam kum uh a, ZPC panin ah ei Khalkha lam teng in tuanin Chin Baptist Convention ci ding cih pen a thukimsa sitset uh hi. Tuate laka meeting a kah Reverend Thang Ngai Om a kici Mindat te GS pan kei ka bila hong gen hi in ah, hong genna zong Pakhuku le pi kikal mawtawpi tungah Zangkong lam manawh a ka pai vual mawtaw tungah hong sut ngelhngelh hi. Amah zong dam lai. Tua ahih manin ah tetti koi ah kimu hiam cih leh 1991 kum pan 92 kum in ah Khalkha sanggamte in ei Sia Kam Khua Thang zahtak banga zahtak uh a Lai Siangtho tei pau Reverend David Van Bik pen America gam New Haven ah Pasian nasemte tawlngakna kum khat a tawlnga dikin va pai a, a ciah ding tak ciangin 1992 kum February kha in hong ciah in ah a ciah ding takteh tua New Haven a center ah bang vaikhak hiam cih leh lai nong khak tak uh ciang un Reverend David Van Bik, care of Chin Baptist Convention, Hakha, Chin State hong ci un ci hi. Khalkha sanggamten nak sawm lua, kician lua, a pau Sia David Van Bik in a leihsa ding, address dingin care of Chin Baptist Convention, Hakha ci khin ngeu in America tua lai nusia hi. Tua lai pen ken 98 kum in ah UK ah ngah i ngen a, a kisap le zong ka file sungah om lai inteh. Tua ahih manin 92 kum tak ciangin a April kha takteh ZBC CY Khalkha a kum thum CY pi om in ah delegate pi hi in tua laitakah Khalkha sanggamten tu tungin ah General Secretary ko Khalkhate nong piak ding uh hi. Doctor Chum Awi hong thun ung. Nong piak uh leh ZBC pan tuan loin ka om ding uh a, nong piak kei uh leh tutung CY pen i kimuh tawpna hi ding hi cih kam hong taisak hi. Kam tai a hong sawl zong Reverend Sang Orh le Reverend Thang Tin Sum hi in, Reverend Sang Orh pen tua hun laitakin Lai Siangtho Sangpi Enseng MIT ah Vice Principal hi in, tun President ci ta uh in maw. Sia Thang Tin Sum pen MCC ah Adult Literature Secretary hi in, mi naupang het lo ulianpi nih hong sawl uh hi. Falamte kiangah gen, Tedimte kiangah hong gen in, Falam le Khalkha a kituk laitak un Tedim le Falam limtakin ah kikum in ah, bang tawh khentat ka hi uh hiam cih leh, bang le bang le i sanggam Khalkhate ZBC pan a tuan loh nadingin itin ngai ih manin ah amau panmun pia mai ni, awn mai ni ci-in ko a kikum tekin Falam pana Sia Tial Dum, Tumayo sia tam khat na sep khit tak ciangin Khalkha sanggamte awn ni, i ZBC mah kitap loh theih theih nadingin ka ci uh teh, Falam in zong ong mang in ah, tu hi thiatin mekuang lui nawn loin Doctor Chum Awi pen metang khat zong khiat kul loin ZBC General Secretary GS dingin 92 April kha Khalkha panin a kikoih to hi. Tua kum lian, tua hun lian mah in kei zong ENM Secretary ah ong kikoih ahih banah, tua Falam le Tedim kamkum ding tak ciangin Tedim lam panin ah tangmi dingin ong nusia khinsa Tuitum pan TTPA pa khat a kingak Reverend Khup Khen Thang khat, Tedim panin ah Reverend Thawng Khan Cin ong nusia khinsa le kei, kei pen naupang khangno mahmah lai-in ute pate in ah thu thei le ong deihsak ahi tam, ka khut mekawi ah ong kai ci ni in ah thu ong kikuppih ahih manin ah, ei Tedim tangin ko thum, Falamte upa sagih, sia le upa kigawm sagih tawh ka kikup uh thu hi. Tua ahih manin ah ZBC kitap loh nadinga Falam in Tedim tawh Kamkum in mun i ot pen, a tua kum pan mah in ah Sia Chu Mawi, Dr. Chu Mawi GS hong sem, kei zong ENM ah ko zum sungah ka tut uh leh, Dr. Chu Mawi in kha li kha nga khit khat teh bang gen mawk hiam cih leh, kei ZBC GS ah kong tutna bel ka mipite in ah ZBC hoih taka cidam taka kikhen dingin, a sung panin hoih taka inntuan theihna nong bawl theih nadingin GS in hong koih nung hong ci hi mawk in ah, tua ahih mana ken hih tavuan a letkhan hi ing in, tun ZBC kikhen le kikhen loh ding limtakin a i kikup kul in teh hong cih takteh ko zong nuai 92 kum a nong gen lai un la, ko panmun ka ngah uh leh kikhen lo ding ci a, tun la hoih taka kikhen nadinga no panmun a la ka hi uh cihna lungsim hong suahkhia ta mawk maw ci-in, ZBC ah Ayashih Mya Council ci-in Kawlpau in ah Officers Council ko ulian teng kikupna panin ah aw ci hiathiat in ah, ZBC tua i khuai i ci-in kikhen ding le kikhen loh ding kikup pen 1992 November ni 5 ni pen Falam ah zin tun ni hi in, ni 6 ni le ni 7 kamkuppihna consultation hun a kizang hi ing. A kikum 89 kipha in, ni nih ka kikup khit uh teh me ka khiat uh leh 44 in kikhen mai ni ci-in, 45 in kikhen nai dah ni ci-in, me tang khat in a awh lai lingleng tawh kikhen lo. 93 kitawlnga, 94 October kha takteh Dr. Chu Mawi mah in ah ZBC kikhen kikhen lo cih thulu pen hoihsa nawn loin, ZBC pian le tu cheh phoih si yi ni naw pha le puai ci ni hong ci-in, aw ZBC khantohsak ding ahih leh ci. Tua panin ah 1994 kum October kha in ZBC puahpha a khangsak ding cih thulu tawh ka kikupkup uh ciangun a tamzaw thukimna ah Falam, Khalkha, Tedim cih bangin convention tuam tekin ding ni in, ahi zongin ei teng pen kikhen suak loin ah Regional and Language Convention ci-in ditandra a phoihchoh cih danin ding ni in ah, MBC tawh kizom loin i vekin ah convention khat a kol lingliangin kipawl ni in, tua pen Zomi Baptist Convention of Myanmar hiam aw khat ci ni cih tawh a min bel tua pen kipulakin a hiang kipsakna kinei nai loin tua tawh kikhen ding a kivaihawm hi. Tua teng a tawphah khit tak ciangin khuasak ah panmun kituh vai tua hong lut leh sanggamten telnop na sa zo tam cih mana tua teng hong gen vat hi. Tua khit tak ciangin ah ZBC kikhen ding kikhen loh ding a sungah tua bang danin Khalkha sanggamten nakpi takin vai hong hawm a, a sung pana kikhen ding hoih taka inntuan ding a deih manun Dr. Chu Mawi GS hong kahsakna thu limtak le tayawan taka kikupna nih vei bang om khit takteh TBA hong thukhual in 1994 kum February kha Suangpi khua ah TBA kumcin delegate ah ZBC pen a sawt loin nih le thum pha ding ih manin ah ei tawh innkuan khawm thei ding i sanggam teng a zawn dingin Zumate tavuan kipia hi ci-in TBA te i mattan delegate mattan ah 1994 February kha Suangpi ah om ngeu hi. Tua dungzui in a GS pau Reverend Thang Go Khup Tonzang ah hong paito TTBA hong hopih. TTBA in zong innpite cih bangbang ko bel na din uh le ding, na tut uh le tu, lungkim ung ci pai in a mai kum 95 February kha takteh TTBA sivuai Selbung ah delegate buppi thukimna tawh Tedim in ding a cih ni ni a ding ding, tu a cih le tu ding cih tawh mattan nei ngeu uh hi. Tua 1994 kum hun sung mah in TBA GS pa Reverend Thang Go Khup Tonzang a man takteh khuasak ah SRBA zawnin Kawlpi tuaksukin KVBA holimpih in KZBA hopih in Tamu pai in TVBA hopih in Tamu mah ah KVTBA Kabaw Valley Thadou Baptist Association hopih in hong malena KCBA Kuki Chin Baptist Association zong zawn ding hopih ding a cih leh tukpi nuai lam haksa luai manin pai thei loin a sawm lakah KBCA lo ngal pai thei a, Kawlpi ah a om sungin zong KVBA le KZBA banah ZBA zum ah zong gen in a tomin gen le khang SRBA in bel hong kikum lai nung ci-in tua lo a paina khempeuh ah TBA ten ding na cih ni ni un ding ding, tu na cih vua le tu ding, no innpite i kihek hong ngak ung ci-in ah TBA i cih bangbang a mang dingin thuminsa lungkimsa a kiom dimdiam hi. Association in sim kik leng TBA in hong pawl zawt ta le nau teng, TTBA Tonzang in lungdam takin sang, SRBA in damin hong kikum phot nu ngei ute ci. KVBA in ko saisa bang hi ungin a hiang nong din taktak uh leh ei mi tengin bel hong taisan kei nung ci. KZBA in lungdam takin sang, ZBA in lungdam takin sang, TVBA in lungdam takin sang, Thado KVTBA in lungdam takin sang. Tua tawh ei lam zong a kigingsa in a kiom dimdiam cih hileh sanggamten telnopna sau tam cing. Ahileh tua nong dotna tunai-a Sia Thawng No in a genna tawh kisai-in panmun kituin i ngah loh mana inn kituan hi a cih pen kei muhna panin a man lua hi. A panmun tuh pen innpite TBA, tulaitaka TBC i cihte hi a, a min Reverend Thawng Khan Cin, a min no Sia Ci Cin hi. TBA in a panmun a tuh tak ciangin ei a u a nau, a gei a pam a, a mipih a sapih tengin siat le siatpih, phat le phatpih dingin i vom le vom khawm, i kan le kang khawm ni ci-in me a kipiakpih hi. Tua panin ah dente a kicing zaw na cih vua nong dot vua le sut lai ni in hong sau gen lo kha pian kai tam. Panmun i ngah loh cianga 95 kuma inn kituan hi cih pen kei muhna pan man lua hi. A panmun tuh pen tulaitaka TBC i cih TBA hi a, tulaitaka min tawh kilo leng TAB te, ZBCM te, ZBA te, KVTBA cih khawngin TBA te i panmun tuhna i ci mai diam, a kidinpih, i siat le sia khawm, i phat le pha khawm ni, i vom le vom khawm, i kan le kang khawm ni, mualai suak khawm liailiai kei diam, khangluite cih bangin a ding khawm hi zaw hang. Kituh, kisel, kidaisak ding om lo hi. No cih ko cih zong kei bang hoihsak keng. I innpite vaihawm, inntuan teng le u le nau tengin a ding khawm hi hang. A ding pen TBA, a panpih pen tulaitaka ZBCM te le association tuamtuamte hi. Cih tawh dawng leng a kician tam maw? Kician ei sia. Kikhen khap di tawh kisai bel originated i sanggam Khalkhate kiang pan suak dei ve maw? Ina amau sawm masa ta ciangin ah, tua teng i hih tak ciangin ah, ei Zomite zong tua dan in ah panmun kituhna pan in ah TBC ten i Zomipihte hong genna tungtawn in ah tua dan a piang suak dei ve maw? Tua lakah a kal ah tua siapa na TBA GS Sia Thang Khup, Sia Khup, TBBA zong zawn a cihna, tulaitak ZBCM GS pa zong, mah zong Zoom a semin tel mahmah in cin. Kei bang ka theih khakna ah a ko bel naupang lai ungin, ko inn ah Nan Fa Long inn ah hong tung ngiat in ah, tua takah GS a sem pen ka pu he Sia Ka Kam hi in ah, tua laitaka ka pate tawh a gen zong keimah tektek in zong ka zak hi hi. Ei cih tua zong a proof nuam pian i ngei. Tua khit teh hih tua kiteel nading tawh panmun vai tawh kisai pen ai cin ah ngaihsun lehang, amau i hong zotna tungtawn pan ah ei a dangte in ah no innpi na hih man un ah na cih bangbang un ah ko hong ding ding hi i cihna tawh en a bawhhuan le amau cihcih a zui a mang suak ve hang maw? Tua lian ahi ve sia, kei i telna maw, kei i telna ka cih tak ciangin ip gen hem gen hi loin a sia a pha, a vom a kang tel mahmah le zong nading mahmah ka hih manin ah i pom lo in ah kei muhna tawh kong gen in ah tua nong gen kikna a man lua hi.